A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi haiz a'hneiv nyei aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Hnamv daaih meih mbuo mv la'kuqv taux ziangh hoc mbuo koi dienx taaih daaih yiem naaiv buangh doic oc. Mangc gaax mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv guaix. Ninh zoux haaix nyungc duqv fai zoux haaix nyungc daaih maiv yaauc, ninh guaix mienh. Guaix mienh naaic se gorngv nqemh mienh zoux laaix mienh, mbuo se daaih hnangv nor, mbuo gorngv guaix. Janx-Kaeqv heuc guaix, guaix caux guaix se leih maiv nangc go ndongc haaix. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo ih hnoi gorngv taux nyei jauv se gorngv taux dorh ga'naaiv mingh wuov ndaangc, fai hnangv deix nor fungx ga'naaiv mingh wuov ndaangc wuov. Aav dangh mbuo gorngv taux naaiv oc. Zanc muangx dangh nzung ndaangc. Cing-nzengc nyei hnamv yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Liuz mbuo cingx maaih cai doix gorx-youz cien ceng, weic Ziouv nyei en liouc yietc dauh mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx mbuo goiv hnyouv gaengh duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv. Cing-nzengc nyei hnamv maaih qaqv caux maaih njang-laangc, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc se hnyouv nyei sic, haih lamh jienv mingh weic duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv, haih hingh jiex daaih waaic nyei qaqv, zoux duqv wuonv yiem Ziouv nza'hmien. Cing-nzengc nyei hnamv kungx maaih guangc zuiz eix leiz, guai ceix zoux longx bun doic, maaih noic maiv zuqc nzauh taux. Mingh taux haaix ndau, mbuo yaac haih bungx duqv hnyouv laanh nzengc. Zien hnamv horpc fiem dongh eix, haih ceix wuonv nyei jaa-dingh. Tov Ziouv nyei lingc nyei hnamv daaih buangh mbuo hnyouv. Tov Ziouv ziux gau koi jauv mbuo yangh ziangh mingh. Kungx jienv wuov ndaangc maaih gunv buangh jomc kouv nyei sic, fingx mbuo horpc fiem horpc kiv, haih ziux njang nyanc mbuo muangx dorngx. ziouc ziux gaux koiv jauv mbuo yangh ziangx mingh. Kungx jienv wuov ndaangc maaih gunv buangv jomc kouv nyei sic, mingh mbuo horpc fiem horpc kiv, haih ziux njang yiem mbuo hmuangx dorngx. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux hnangv deix nor haih dorh ga'naaiv mingh duqv wuov ndaangc. Mbuo mienh se gorngv gox deix baan, mbuo jienh siou jienv lui-houx, liouh jienv zuqv, liouh jienv dongh waac mbuo mv yiem nyei ziangh hoc, mbuo mingh nyei ziangh hoc, mbuo heuc fu'jueiv tengx mbuo zuqv nyiemc lui-houx. Longc fei guaan daaih fai maaih deix maaiz wuov Janx-Kaeqv nyei heh lo haaix liouh jienv oc. Liouh nzueic nyei jaaix nyei ga'naaiv benx fei, benx heh, benx houx lo haaix, benx nqorngv-beu la'sin lo haaix, mbuo m'sieqv dorn siou jienv naaiv weic mbuo jaaix nyei ga'naaiv nor maah. Liuz maaih deix se gorngv maaih janx-daic yinh nor, maaih ninh mbuo nyei muoz-doic fai muoz-sieqv doic zueiz jienv nyiemv, korv-lienh haic, yiem jienv yaac kouv, daic mingh yaac liemh yietc yiemc lui-houx yaac maiv duqv dorh mingh. Se gorngv mbuo muangx longx liuz dorh daaih hnamv, meih ganh hnamv daaih se gorngv mbuo zorqv lui-houx cunx jienv naaic dauh mienh nyei sei, ninh za'gengh zuqv jienv mingh wuov ndaangc nyei fai? Mbuo zungv maiv hiuv dingc, mv baac mbuo ganh zoux norm hnyouv nqaai dorngx hnangv oc, mv zeiz gorngv za'gengh zien haih dorh duqv mingh. Ging-Sou yaac gorngv nyei. Ging-Sou gorngv, maaih mienh laauh luic duqv ga'naaiv camv, maaih nouh beiz nouh gauv, maaih lingh maaih ndeic jangv, maaih zinh maaih nyaanh, maaih jiem maaih nyaanh camv nyei ndui buangv biauv, maaih bou buangv biauv nzengc. Ninh oix longc haaix nyungc ninh duqv haaix nyungc, ninh oix nyanc haaix nyungc ninh duqv haaix nyungc, ninh oix mangc haaix nyungc ninh mv zuqc buang ninh nyei m'zing, ninh mangc duqv nzengc. Mv baac taux ziangh hoc ninh siou daaih, ninh liouh daaih nyei ga'naaiv ndui jienv naaiv, ninh mingh liuz haaix dauh aengx longc ninh nyei ga'naaiv? Weic zuqc mv deix ga'naaiv se mbuo benx ziouv se benx dangh baav hnangv. Mv baac maaih norm hnoi mbuo zuqc mingh dongh waac mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih mienh gaav laaic zoux se gorngv mbuo oix dorh haaix nyungc mingh nor, mbuo ziouc bangh naaic zorqv zuqv jienv, zorqv an jienv ninh nyei zoh bun ninh dorh jienv mingh. Mv yiemc lui-houx ninh hnamv haic bun ninh dorh jienv mingh. Mv laengh heh ninh oix haic bun ninh dorh jienv mingh. Da'faanh daic wuov dauh mienh zuqv jiex haaix yiemc lui-houx, jienh oix haaix yiemc lui-houx camv, ninh mbuo zorqv wuov yiemc dapv jienv gorngv, naaiv bun ninh dorh jienv mingh. Mienh muoz-doic, ninh dorh mv mingh lorqc, naaic mbuo dorh mingh hietv huaav zouv-gemh, bun ninh huv, bun ninh latv an jienv wuov guangc hnangv. Mbuo yaac mv duqv gamh nziex gorngv naaiv dauh mienh daic liuz mbuo longc ninh ga'naaiv, aav dangh ninh hnamv ninh oix, ninh longc daaux nqaang daaih lorz mbuo yaac zungv mv orn. Ninh mv maaih leiz haih hnangv nor zoux, weic zuqc lingh wuonh maiv haih nzuonx daaih. Mv gunv nzuonx daaih zorqv ninh ga'naaiv, nzuonx daaih siou ninh nyei zaux-mienv yaac maiv haih nzuonx. Mbuo mienh hnangv daaih haih siou, hnangv daaih nor haih saauv duqv zienx mbuo ganh nyei zaux-mienv. Yiem mbuo cuotv seix taux mbuo muotv seix nyei ziangh hoc, mbuo caaiv liuz mbu'ziex nzunc, mbu'ziex cin, mbu'ziex waanc, mbu'ziex ziepc waanc nyei zaux-mienv mi'aqv, meih hnangv daaih hiuv, meih hnangv daaih saauv, meih hnangv daaih haih zoux duqv nzengc. Mbuo maiv haih zoux maiv cing, saauv maiv nzengc, saauv maiv nzoih. Naaiv mbuo ganh gorngv daaih nyei waac, Ging-Sou mv maaih hnangv nor njaaux mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc waac zien, haaix nyungc waac mv zien. Mbuo mv dungx zorqv ndau wuov mienh gorngv yietc baan jiex yietc baan nyei jauv, mv baac zoux liuz haih haeqv mbuo nyei jauv. Hnangv ba'hnoi yie gorngv taux, mbuo mienh mv haih zoux ziex nyungc nyei hnangv nor, mbuo ganh nyei maengc mbuo zungv mv haih wuonv, mv haih siou duqv jienv. Hnangv naaic meih haih nzuonx daaih siou nzengc meih nyei zaux-mienv nor, meih yietc dauh henv haic nyei mienh hnangv nor, nor mbuo yaac mv zuqc daic. Maaih deix mienh gorngv mbuox janx-daic, siou jienv meih nyei qiex, mv dungx bun ninh cuotv daaih zueiz congx mienh. Aav dangh mienh mv daaih, mienh biaux, mienh mv tengx meih aqv. Liuz naaic gaax mbuo, se gorngv janx-daic haih siou ninh ganh nyei qiex mv bun zueiz congx mienh nor, ninh ziouc se oix zuqc daic nyei fai? Ninh zungv mv zuqc daic, weic zuqc ninh haih siou ninh ganh nyei qiex nyei ndongc naaic nyei henv, haih siou zaux-mienv nyei ndongc naaic nyei henv. Mbuo mienh maiv haih zoux yietc nyungc aqv. Mv baac mbuo ganh hnangv nor gorngv, mbuo mienh daic dangx qiex mingh mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei orv daaih yietc zungv zungv daic benx oix huv, mbenc ziangx huv nyei ga'naaiv ninh daaih haih zueiz nyei. Hnangv naaic mbuo nyei ndie zoux mv hingh nor, mbuo mv dungx mbuox janx-daic siou, weic zuqc ninh maiv haih siou. Siou nor maiv benx janx-daic aqv. Se gorngv daic mingh nyei mienh haih daaux nqaang nzuonx nor, mienh muoz-doic, maaih ziex dauh zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mborqv daic. Maaih ziex dauh zuqc mienh buonv, zuqc mienh hnaqv, zuqc mienh longc mba'mborng mborqv. Se gorngv haih nzuonx norm deix mienh zungv nzuonx daaih niouv wuov deix mienh ndaangc mi'aqv. Mbuo sienx nyei fai? Se gorngv haaix dauh zoux doqc yie, bun yie zuqc guangc maengc, yie hnyouv mv nqaai, yie ndongc haaix zuqc nzuonx daaih aengx hoic ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mv maaih haaix dauh haih nzuonx duqv daaih, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo mienh maaih i norm dorngx mingh. Ziouv maiv nqoi nzuih, maiv bun haaix dauh nzuonx daaih. Aengx gorngv nzunc dongh wuov dauh butv-zoih mienh, dongh ninh oix nzuonx ninh haih nzuonx, ninh gorngv heuc yiem tin-dorngh wuov deix paaiv dongh wuov dauh mienh jomc mienh nzuonx. Mv baac wuov deix gorngv nzuonx mv duqv, weic zuqc mbuo yiem naaiv, yiem naaiv taux meih naaic mingh mv duqv, yiem naaiv yaac mv zuqc nzuonx, weic zuqc wuov mienh nangh mienh maaih ninh mbuo douc waac mienh nyei. Mienh nangh mienh yiem yaac maaih ninh mbuo zunh doz mienh nyei. Mienh nangh mienh yiem maaih ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei gong-mienh camv nyei. Se gorngv ninh mbuo oix sienx bangc deix sienx, mv zuqc bangc mienh daic mingh nyei mienh daaux nqaang nzuonx. Mv gunv buo ndorm ninh yaac mv haih nzuonx daaih siou zaux mienv. Mv gunv meih buatc meih haiz qiex, naaic yaac mv zeiz ninh. Ninh maiv haih dorh yietc nyungc mingh, yaac maiv haih nzuonx daaih zoux yietc nyungc ga'naaiv. Naaiv se benx waac Saadaan nyei za'eix zoux nduov mbuo mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh se caux ninh daaih lauh haic aqv. Hnangv naaic ninh maiv oix bungx guangc mbuo, ninh ndongc haaix yaac oix nanv jienv zunc jienv mbuo daaih. Se gorngv meih biaux haaix, meih mv biaux taux ndutv, biaux taux dangx, meih nyei maengc gengh nyauv nyei oc. Mbuo hnangv daaih haih dorh jienv mingh wuov ndaangc longx. Mv gunv ninh nyei nyaanh zorqv dapv jienv ninh nzuih, ninh yaac mv haih dorh jienv mingh longx. Mv gunv meih dapv jienv ninh nyei zoh, ninh yaac mv haih dorh mingh longx. Meih faatv ganh nyei jauv mingh, ninh yaac mv haih dorh mingh longx. Ninh maiv haih longc aqv. Yiem wuov bung maaih wuov bung nyei ga'naaiv longc, mv qiemx zuqc mv bung nyei ga'naaiv. Yiem mv bung mbuo yaac dorh mv mingh. Ziouv daaih bun nqoi mi'aqv, i norm lungh ndiev mv fih hnangv. Mbuo mv haih dorh mienh nangh mienh nyei ga'naaiv dorh mingh huaav janx-daic bung longc. Janx-daic nyei ga'naaiv mbuo mv haih dorh daaih taux mienh nangh mienh nyei dorngx longc. Naaiv benx ndau waac zien sic dongh Ging-Sou mbuox mbuo nyei. Hnangv naaic naaic mbuo mv dungx mingh bun Saadaan geh mienv nduov mbuo. Aav dangh mbeix buatc domh mienh hnyouv sie nzuonx daaih lorz nyanc. Aav dangh mbeix buatc domh mienh kouv heuc mbuo mingh tengx. Aav dangh mbeix buatc naaiv mbeix buatc wuov. Aav dangh gorngv haiz dauh mienh nyei qiex kaenv jaang, haiz dauh mienh nyei huaav maengx. Aav dangh gorngv haiz dauh mienh ndorpc jauv ndau, haiz dauh mienh yietv heuc sing qiex. Dangh gorngv buatc dangh muotv muotv mv buatc mi'aqv. Mv deix yietc zungv se maiv zeiz dongh daic mingh wuov dauh mienh zoux. Ninh maiv haih zoux deix jauv. Haih zoux ninh zungv maiv zuqc daic aqv. Ziouv yaac mv bun haaix dauh maaih leiz zoux deix sic. Naaic se yiem hmuangx wuov dauh Saadaan geh mienv zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv, meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv. Ziouv, meih hiuv nzengc yie nyei mun. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, yie duqv buangh kouv. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung mbuo aengx gorngv taux hnangv deix nor haih dorh ga'naaiv mingh wuov ndaangc longx. Se gorngv hnangv nor nor, butv zoih mienh norm nziex duqv njormh deix, gauh camv deix nyei zinh, an camv deix nyei ga'naaiv, buov ga'naaiv aengx gauh jaaix deix. Se gorngv mv maaih wuov deix ni ga'naanh jomc kouv wuov deix hnangv deix nor zoux, mingh taux wuov ndaangc zuqc aengx jomc kouv fai? Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oix zuqc bangc meih nangh nyei ziangh hoc, meih maaih maengc nyei ziangh hoc gaanv liuc leiz meih nyei nqa'haav hingv nyei maengc aqv. Weic zuqc yiem wuov nyei ga'naaiv caux naaiv mv fih hnangv. Ziouv mbenc nyei ga'naaiv gauh longx ziex dangh mbuo nyei, mbuo maiv zuqc yiem bung nzauh jienv nyiemv jienv, oix zuqc mingh lorz jaaix nyei ga'naaiv maaiz daaih bun ninh zuqv. Mbuo nyei sin, Ging-Sou gorngv, taux ziangh hoc daic ninh daaih oix zuqc aengx nzuonx mingh benx nzunc nie, weic zuqc Ziouv longc nie nanv mbuo daaih. Taux ziangh hoc mbuo nzuonx seix, mbuo aengx daux nqaang benx nzunc nie. Mv maaih haaix nyungc haih yietc liuz yiem. Hnangv naaic, mienh muoz-doic mbuo hnamv daaih mbuo hnangv deix nor siou duqv mingh? Siou mv mingh orqc, yiem njiec nyei mienh duqv longc hnangv. Hnangv nor naaic mbuo hnamv daaih oix zuqc aengx siou jienv, liouh jienv, oix zuqc aengx zoux naaiv zoux wuov weic bun mbuo dorh jienv mingh fai? Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv zuqc nzauh taux wuov ndaangc nyei sic, mv zuqc nzauh taux mbuo nyei wuonh mbaeqv nyei jauv, weic zuqc mbuo maaih dorngx, mbuo maaih lui-houx, mbuo maaih ga'naaiv nyei nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc aqv. Dongh wuov mbuo hnamv taux, mbuo m'zing buatc hnamv zaaic nyei jauv, longx jiex nyei jauv, dongh Ziouv mbenc bun hnamv ninh nyei mienh duqv nyei ga'naaiv. Mbuo siou yiem tin-dorngh nyei ga'naaiv se dongh wuov janx-zaqc mv haih nimc, haih jiex nzingx, mv haih jiex sioux, janx-zaqc mv haih bieqc daaih caangv mbuo nyei. Yie yaac mv haih tengx meih siou, meih yaac mv haih tengx yie siou. Haaix dauh zoux, haaix dauh ganh duqv. Haaix dauh longc haaix nyungc, oix longc haaix nyungc meih ganh oix zuqc siou liouh. Oix zuqc maaih meih ganh nyei nza'hmien buonc. Hnangv naaic mbuo longc nyei lui-houx nzueic nyei fai mv nzueic, mbuo ganh siou. Mbuo hnamv Yesu nyei hnyouv, mbuo tengx mienh daux gaux nyei waac, mbuo fu-sux Ziouv yiem jiu-baang fai yiem hmuangv doic, yiem wuic fai, mbuo zouv lai fu-sux mienh fai, maaih ziex nyungc gong dongh mbuo zoux daaih weic bun siou mbuo ganh nyei zingh nyeic yiem wuov ndaangc. Naaiv se benx ndo waac mbuo gorngv sienx fim nyei jauv se hnangv naaiv. Mbuo zoux jienv mingh m'zing mangc mv buatc, mv baac mbuo sienx. Se gorngv mbuo m'zing buatc liuz mbuo maiv zuqc sienx. Ging-Sou gorngv, da'faanh buatc liuz nor mbuo mv zuqc longc sienx fim aqv, mbuo zuqc buatc jienv aqv, naaic mv zeiz sienx aqv, naaic hiuv mi'aqv. Mv baac mbuo sienx se bun cing gorngv mangc mv buatc, nanv zuqc huo mv haiz, mv baac yie hiuv dingc. Yie sienx dingc yiem yie nyei hnyouv, yie sienx dingc gorngv naaiv za'gengh maaih, za'gengh duqv nyei wuov nyungc. Mienh muoz-doic, meih ganh siou haaix nyungc liouh meih ganh nyei fai? Maaih deix mienh weic ganh siou nyaanh, siou taux nyaanh faauv nzengc, siou taux huv nzengc, cueix nzengc. Mienh maaiz ga'naaiv janx zungv oix nongc mbuo nyei. Mv baac mbuo la'kuqv mingh siou Tin-Hungh wuov bung ndau, mbuo zorqv dongh wuov waaic nyei wuov deix wuov, loz nyei wuov deix wuov, dongh nyaanh zeiv oix huv wuov, mbuo dorh mingh dapv bun Tin-Hungh. Dongh haaix norm nyaanh norm nyaanh zinh dongh wuov loz nyei, jieqv nyei, mv nzueic nyei, mbuo mangc daaih mbuo maaiz ga'naaiv mienh mv oix longc mbuo nyei. Se gorngv mbuo bun janx nor, janx heuc mbuo tengx tiuv dangh nyei naaic, ba'laqc loz haic, ninh mv oix longc. Dongh wuov mienh maiv oix longc nyei ga'naaiv meih dorh mingh dapv bun Ziouv nyei fai? Se gorngv meih zorqv ziec nzingx nyei ga'naaiv, zorqv ga'naaiv waaic bun Ziouv, dongh deix naaic mv zeiz weic bun Ziouv aqv. Dieh hnoi meih ganh mingh siou aqv. Mienh muoz-doic, jangx jienv oc, mbuo zuangx haaix nyungc njiec ndau, dieh hnoi mbuo siou wuov nyungc. Meih bun Ziouv nyei ga'naaiv, meih mv dungx hnamv gorngv yie bun yaac daaih bun zuqc mienh, tengx zuqc ninh mbuo zunh doz mienh, tengx zuqc ninh mbuo deix mienh liemh mv zuqc zoux gong, njien-njien nyei youh nyei nyanc. Ziouv gorngv meih zoux nyei nyungc-nyungc gong ninh mv la'kuqv. Liuz aengx hnamv ninh nyei hnyouv, ninh yaac mv la'kuqv. Mbuo gorngv mbuo bun Tin-Hungh mv baac benx Tin-Hungh nyei mienh longc. Bun Tin-Hungh nyei mienh longc liuz, dieh hnoi zingh nyeic Tin-Hungh ganh liuc leiz bun meih. Mbuo bun liuz mbuo mv zuqc nzauh. Tin-Hungh nyei buonc mbuo zuqc bun nzuonx, bun liuz Ziouv mbuo yaac mv dungx hnamv taux naaiv dieh hnoi Ziouv aengx bun mbuo mbu'ziex gouv ni. Ziouv aac, yie bun meih mbuoqc naaiv mi'aqv, meih zuqc bun yie mbu'ziex. Mbuo zuqc jangx jienv yiem tin-dorngh Ziouv funx ziangx nyei. Mbuo nyei sou-daan yiem Ziouv nyei nza'hmien, se gorngv mbuo zanc-zanc fungx mingh siou, mbuo nyei ga'naaiv, mbuo nyei dorngx ziouc gunv zoux gunv maaih camv jienv mingh. Bun, se gorngv gorngv zaqc se mbuo gorngv bun Ziouv, mv baac se bun mbuo ganh. Taux nqa'haav laai mbuo ganh duqv siou dongh mbuo zoux nyei deix yietc zungv nyei sic. Mienh muoz-doic, mbuo oix fungx ga'naaiv mingh wuov ndaangc, mbuo zuqc bangc sienx fim fungx mingh. Bangc mbuo hnyouv jangv nyei wuov diuc jauv fungx mingh. Bangc ndo waac Ziouv nyei waac, laengz nyei waac liuz fungx mingh. Mbuo mv haih dorh jienv mingh. Dapv zoh nyei ga'naaiv meih yaac mv haih dorh mingh. Se gorngv meih dorh duqv mingh, taux wuov meih nyei duqv zuqv nyei fai? Yiem bung zuqv jienv mienh lui bienh jouc nyei, Houx yaac zuqv da'lauh zungv mau nzengc aqv. Nqorngv-beu yaac mv maaih duqv ndongc haaix siang, ndongc haaix nzueic. Mingh taux tin-dorngh mienh zuqv jienv njeiv da'njeiv, njaauv da'njaauv, siang siang nyei, nzueic ga'naaiv ziex baeqv gouv nyei. Se gorngv meih haih dorh duqv meih ganh nyei lui-houx mingh, aengx caux mienh fungx mingh yiem tin-dorngh liuz, Ziouv ganh mbenc ziangx bun mbuo, meih hnamv daaih meih nyeiv duqv zuqv meih ganh nyei lui-houx nyei fai? Mbuo yaac mv puix yiem naaic guoqv nyei mienh, weic zuqc se gorngv yiem haaix norm guoqv ninh mbuo zuqv nyei lui-houx caux mbuo mv fih hnangv, mbuo yaac haiz doix mv jiex mienh camv aqv. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc hnamv longx weic zuqc maaih ziex nyungc jauv dongh mbuo mv hiuv duqv mbuo gaav laaic zoux mienh hnangv naaiv zuqv, mv baac mbuo zuqv jienv mingh taux wuov mienh zungv mv maaih haaix dauh zuqv nyungc lui-houx. Mbuo mingh jiex yinh nyei saah, mbuo bieqc jiex janx nyei dorngx nyei fai? Ninh mbuo maaih domh yinh nyei ziangh hoc, maaih domh wuic nyei ziangh hoc, maaih bieqc mingh taux buatc ninh zuqv nyei lui-houx ganh nyungc, buatc ninh nyei ndopv, buatc ninh mbuo nyei heh, ninh mbuo nyei m'nqorngv mba'biei ganh nyungc. Meih yiem biauv mbenc ziangx meih nyei siang ga'naaiv, meih hnamv jienv meih nyei mienh lui-houx nzueic haic, mbuo mingh taux zorqv cuotv daaih zuqv, mv maaih haaix dauh zuqv mbuo nyungc lui-houx. Meih ganh oix zuqv nyei fai? Jangx jienv oc. Mbuo mv haih weic mbuo ganh mbenc liuc leiz haaix nyungc cuotv liuz bangc Ziouv, liuz sienx kaux Ziouv nyei en. Ziouv ganh tengx mbuo liuc leiz mbuo qiemx longc nyei nyungc-nyungc. Mbuo hnamv jienv nyungc yaauc mv baac Ziouv mbenc daaih nyei aengx gauh yaauc mbuo. Hnangv naaic wuov ndaangc mbuo mingh mv taux, zoux sai mienh yaac hiuv nyei gorngv ninh mbuo fungx naaic taux mv taux ninh mbuo yaac mv hiuv. Ninh mbuo hiuv nyei gorngv nzunc baav ninh mbuo gorngv waac maiv nangc zien, ninh mbuo yaac laengz nyei. Maaih ziex dauh dongh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih ninh mbuo za'gengh gorngv zaqc nyei hnangv nor. Mienh muoz-doic, mv gunv mbuo haiz nzunc baav mbuo muangx waac mbuo haiz ziqc zuiz zuqc mbuo, mv baac se gorngv naaiv benx zien waac mv duqv gorngv taux ziangh hoc lomh nzoih mingh souv jienv wuov nor, yie mbuo yaac maaih zuiz nyei, yie mbuo yaac dorngc nyei. Hnangv naaic yie mbuo se daaih gorngv zaqc mbuox meih mbuo. Mbuo yiem wuov ndaangc nyei maengc mv maaih haaix dauh haih liuc leiz. Mbuo yiem mv bung gunv meih zoux duqv ndongc haaix hlo, zoux sin ndongc haaix nyei, maaih mengh njunh ziex hnoi qun-qun nyei zoux, mv baac mbuo zoux mv taux. Mbuo guangc zinh guangc nyaanh, guangc njormh jaax fu'jueiv zoux kouv nyei weic fungx mbuo ganh nyei domh mienh. Mv baac se gorngv mbuo mingh taux wuov, mbuo buatc domh mienh mv mingh taux njien-youh nyei dorngx, meih ganh hnangv daaih nor hnamv, haih hnamv duqv nzuonx nyei fai? Hnangv naaic, mienh muoz-doic, mbuo oix fungx ga'naaiv mingh wuov ndaangc, mbuo zuqc yiem mv bung mbuo mv haih bangc naaiv zoux oc. Mbuo mienh yietv dangx qiex mbuo nyei wuonh leih nqoi mbuo nyei sin zaangc, mv caux mbuo yiem, yaac mv yiem wuov biauv zoux haeqv mbuo, yaac mv yiem wuov yinh zoux haeqv mienh camv aqv, weic zuqc ninh mv maaih leiz yiem naaic. Dangx qiex mbuo ziouc zuqc guangc jienv naaiv norm sei mingh mi'aqv. Hnangv naaiv nor, yiem njiec nyei mbuo haiz nyei, mbuo buatc nyei, mbuo mbeix nyei yietc zungv se yiem hmuangx wuov dauh daaih. Meih mbuo mv dungx la'guaih muangx naaiv nyungc ga'naaiv nduov meih mbuo, zoux bun meih mbuo haaix jangx gaav laaic zoux dauh mienh za'gengh daux nqaang. Mbuo yaac mv zuqc aengx mingh lorz hnaangx, lorz lai, lorz wuom daaih mbenc fai baav jienv ndau bun ninh, weic zuqc ninh maiv haih nyanc. Ninh mv nyanc mbuo nyei ga'naaiv oc. Yiem wuov bung, se gorngv qiemx zuqc nyanc, Ziouv wuov bung maaih ga'naaiv nyanc gauh kuv mbuo nyei, ninh mv zuqc nyanc mbuo deix ga'naaiv. Mbuo ganh la'guaih zoux, zoux daaih bun hmuangx wuov dauh a'hneiv hnangv. Mbuo zuqc hiuv duqv taux ninh nyei guv guaix hnyouv. Mbuo zuqc mangc taux buatc ninh nyei norm hnyouv dongh waaic nyei hnyouv, nduov mienh leih Tin-Hungh yaac nduov mienh baamz Tin-Hungh, nduov mienh ziqc zuiz Tin-Hungh. Ninh ganh ninh yaac mv qiemx zuqc nyanc, mv baac ninh nduov mbuo baaix, nduov mbuo siangx, nduov mbuo mbenc daaih, ninh ziouc a'hneiv mi'aqv, hiuv duqv gorngv mbuo muangx ninh nyei waac. Liuz zoux bun Ziouv hnyouv mun, naaiv se benx hiuang orqv wuov dauh Saadaan jiex mienv nyei gong. Mienh muoz-doic, meih mbuo ganh oix zuqc ngaengc. Dongh mbuo sienx nyei mienh, sienx liuz za'gengh sienx dingc, maiv dungx tuix, weic zuqc maaih norm hnoi mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv siou jienv yiem wuov ndaangc. Mbuo maiv zuqc dorh haaix nyungc mingh. Ging-Sou gorngv, mbuo mv dorh haaix nyungc daaih, mbuo njang sin cili nyei daaih. Mbuo oix zuqc njang sin cili nyei nzuonx, weic zuqc mbuo dorh baamh gen nyei ga'naaiv mingh taux wuov bung mv duqv. Mbuo yaac mv haih dorh jienv zuqv jienv lui-houx cuotv seix daaih. Hnangv naaiv Ziouv se daaih mbenc bun mbuo liuc leiz ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Naaiv meih ganh zuqc longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei corngh oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ceix fuqv yaac tipv qaqv bun meih mbuo za'gengh gan longx Ziouv nyei jauv oc. Baengh orn nyei yiem. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, mingh zuqc mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz guanh nyei mienh za'gengh zoqc, yie mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. yiem zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv yie maiv hiuv meih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。